Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ уын эфиры. Зынхъомылгӕнӕн ӕнахъом сывӕллӕтты контроль кӕнын ӕмӕ семӕ профилактикон беседӕтӕ уадзын. Нӕ репортаж у ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады куысты тыххӕй. Бӕрӕг фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты хсӕн гриппӕй рынчынты нымӕц. Дохтыртӕ сидынц вакцинӕтӕ аразынмӕ. Ӕвзонг техникты станцӕйы кусынц цымыдисон ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн пайда къордтӕ. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Цытджын Владимир Владимиры фырт, Айсмӕ мӕ арфӕтӕ дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Хорз уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ та мӕ фӕнды бузныг дын зӕгъын, дӕ эффективон къахдзӕфты фӕрцы ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Кавказы сабырад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Фидарӕй мӕ уырны, нӕ бӕстӕты ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй арфдӕр кӕндзысты. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ Стыр Уӕрӕсейы размӕцыды тыххӕй дӕ фӕндтӕ ӕнтыстджынӕй реализаци кӕныны фӕндиӕгтӕ. Цитатӕйы кӕрон. Абон парламенты президиумы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд дыууӕ фарсты, фӕлӕ депутатты иу хай не рбацыд рабадтмӕ. Уымӕ гӕсгӕ парламенты президиумӕн йӕ бон не ссис ацы фарстытӕ сессимӕ рахӕссын. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Парламенты президиумы рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд дыууӕ фарсты. Фыццаг уыд 2002-ӕм азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ дыккаг та Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъалонты кодексы фыццаг хайы 45-ӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект. Депутатты иу хай та ногӕй президиумы куысты хайад нӕ райстой. Уый фӕстиуӕгӕн парламенты сӕрдар Тататалан банысан кодта, зӕгъгӕ депутатты иу хай сӕ хӕстӕ кӕй нӕ хӕст кӕнынц, уый фӕстиуӕгӕн парламенты президиумӕн бар нӕй сессимӕ ацы фарстытӕ раразмӕ кӕнын. Я это считаю, это бойкотирование абсолютно незаконным, так как данная процедура не прописана нигде, ни в регламенте работы парламента, ни в Конституции, ни в каких законах Республики Южная Осетия. Вместе с тем я хочу довести, конечно же, до тех организаций, которые на сегодняшний день уже в течение 2 месяцев не получают заработную плату за август и за сентябрь месяц, что именно вот эти поправки, которые сегодня есть именно на рассмотрении парламента, они препятствуют не вынесению вот этих поправок на сессию парламента и не принятию этих поправок на сессии парламента. Афтӕ дарддӕр гӕнӕн кӕй нал ис, уымӕ гӕсгӕ хъуыддаг ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг хъуамӕ ӕрцӕуа, банысан кодта парламенты сӕрдар. В ближайшее время именно по Конституции президент должен приступить к согласительным процедурам, как прописано в статье 5, часть 3 Конституции Республики Южная Осетия. И в ближайшее время президент приступит к этим процедурам, и я думаю, что будет найден выход из той ситуации, которая есть на сегодняшний день. Парламенты архайд бакъуылымпыгонд кӕй ӕрцыд, уый ӕркодта ахӕм уавӕрмӕ, ӕмӕ дыууӕ паддзахадон уагдон, Централон паддзахадон архив ӕмӕ Алайнаг хъӕды хӕдзарады кусджытӕ цалдӕр мӕйы куыстмызд кӕй нӕ райстой. Иу ныхасӕй депутатты иу къорд нысанмӕздӕхтӕй къуылымпы кӕнынц парламенты архайд. Тыхсгӕ та кӕнынц адӕм, кӕцытӕн, куыд йӕ куыстмӕ чи нӕ цӕуы, уыцы депутаттӕн, афтӕ ис бинонтӕ ӕмӕ сӕ дарын хъӕуы сӕ сывӕллӕтты. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ йӕ куыстмӕ чи нӕ цӕуы, уыцы депутаттӕ сӕ куыстмызд уӕддӕр райстой, уыимӕ иумӕ ма ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмӕ алкӕмӕй раздӕр. Фӕлӕ уый зӕгъӕн нӕй дыууӕ паддзахадон уагдӕтты кусджыты тыххӕй. 3 сентября государственное бюджетное учреждение вновь было зарегистрировано в Комитете по налогам и сборам. Тогда же была утверждена и структура, штатное расписание государственного бюджетного учреждения с количеством 38 штатных единиц. Однако заработная плата работникам государственного, вновь созданного государственного бюджетного учреждения уже не выплачивается второй месяц. Сотрудники государственного государственного бюджетного учреждения оказались в очень трудном финансовом положении. Многие из сотрудников, кроме как заработную плату в архиве, не имеют иных доходов. Многие имеют кредиты в акционерно-сберегательном банке, откуда уже к нам поступают письма о задолженности нашими работниками перед банком. Есть у нас матери-одиночки, которые не в состоянии содержать своих иждивенцев. 6 октября от имени коллектива государственного бюджетного учреждения было направлено письмо президенту Республики Южная Осетия Анатолию Ильичу Бибилову с данной проблемой. Сегодня в 11 часов мы были приглашены на президиум парламента, и нам объяснили ситуацию, что депутаты отказываются выходить на сессию. И из-за этого задержка в зарплате. Нашу структуру, структуру управления лесного хозяйства поделили на две части. Из-под структуры вывели 43 штатные единицы в отдельную структуру, в систему, скажем так, бюджетную. Это в основном относится к лесникам, они к госслужащим не относятся. Поэтому, чтобы они оставались в системе, их из-под структуры вывели, вот, и сделали из них ГБУ «Аланский лесхоз». 2 месяца эти люди зарплату не получают. Финансты министры хӕстӕххӕстгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза комментаритӕ радта социалон хызӕджы фӕзынгӕ информацийы фӕдыл. Ома республикӕйы паддзахадон службӕгӕнджытӕй бирӕтӕ сӕрибаргонд ӕрцӕудзысты сӕ куыстӕй паддзахадон службӕйы фӕдыл закъон райсыны фӕстиуӕгӕн. Растдӕр зӕгъгӕ та ацы мӕнг информаци социалон хызӕг Фейсбукы йӕхи сӕрмагонд фарсыл ныффыста, рӕстӕгмӕ куыстмӕ чи нӕ цӕуы, уыцы депутат Санахъоты Давид. Другим достижением Анатолия Бибилова и его правительства станут масштабные сокращения в республике. Это же результат проваленной министром юстиции Лалиевой работы по закону о госслужбе. Повышение зарплат, которым хвалится президент, будет осуществляться за счет масштабных сокращений. Ацы хъуыддаджы фӕдыл финансты министры хӕстӕххӕстгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза дзуапп радта ӕргомӕй ӕмӕ лӕмбынӕгӕй. Слухи, которые муссируются в соцсетях по поводу масштабных сокращений в госорганах, конечно же, не соответствуют действительности, уважаемые коллеги. Еще раз говорю, никто не ставит целью сокращения численности. Как вы знаете, руководство республики неоднократно обращалось к президенту Путину по поводу повышения заработной платы работников госорганов. После последнего обращения Анатолия Ильича Путиным дано было поручение Минтруду отработать с юго-осетинской стороной этот вопрос. Это было в апреле 2019 года, и был выработан план мероприятий по созданию Института государственной службы, и, кроме того, речь шла о совершенствовании государственного управления в республике. План содержал примерно 33 пункта. Вот с тех пор шла планомерная работа по реализации этого плана, поскольку он на самом деле предполагал создание законодательной базы для создания Института государственной службы. И должна сказать, что львиная доля этой работы была проделана Минюстом и, в частности, министром юстиции Залиной Лалиевой. Надо отдать ей должное, практически все это время был тесный контакт с Минтрудом по согласованию тех подзаконных актов, которые должны были уже создать полную законодательную базу системы госслужбы. Спасибо парламенту, своевременно были приняты 2 закона о системе государственной службы и закон о государственной гражданской службе, и мы могли уже, имея на руках практически выполненный, отработанный план, обращаться к Российской Федерации с конкретными расчетами и с конкретными целевыми показателями. Речь шла о том, чтобы в 2021 году выйти на уровень аналогичных показателей Северокавказского федерального округа. Хӕбӕлаты Аза сӕрмагондӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгадӕн йӕ нысан нӕу паддзахадон службӕгӕнджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Были проведены соответствующие организационно-штатные мероприятия. То есть из госслужбы в сеть было переведено 152 человека. В вновь созданные ГБУ, а также действующие. То есть, чтобы это было конкретно по цифрам, ГБУ Центр гигиены и эпидемиологии было переведено 35, это было вновь созданное ГБУ. ГБУ Центральный государственный архив 38 человек, ГБУ Аланский лесхоз 43 человека, Юго-Осетский государственный заповедник существовал сам по себе, туда переведено 25 егерей из комитета по природным ресурсам и ГБУ Государственная комиссия медико-социальной экспертизы 11,5 штатов. То есть таким образом из госорганов, из госгражданских служащих было переведено в сеть 152,5. Это совершенно безболезненное сокращение численности государственных гражданских служащих. Потому что должна отметить для вас, уважаемые коллеги, что эти 152 человека, для них, поскольку в сети зарплата выше, для них зарплата выросла уже не менее чем на 30%. Это надо иметь в виду. И если 3 ГБУ Центр гигиены и эпидемиологии, он уже прошел в поправках, так, они уже спокойно получают заработную плату. Государственный заповедник существовал, все, кто туда перешли, тоже уже за счет фонда этой организации получают зарплату. Государственная комиссия медико-социальной экспертизы получила зарплату, потому что по соответствующим кодам у Минздрава были средства. А вот два бюджетных учреждения, Аланский лесхоз и Центральный государственный архив, к сожалению, это 81 человек, по настоящее время остаются без заработной платы. И вот эти поправки, которые мы предполагали сегодня доложить президиуму, как раз и предполагали введение тех данных и постановку тех расходов в бюджет, которые предполагали выплату заработной платы организациям. Республикӕйы паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты нымӕц иумиагӕй сисгӕйӕ у 2039 штатон иуӕджы. Тыбылты Эльвира Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд социалон цӕрӕнуат райсынмӕ рады чи лӕууы, уыцы ӕмбӕстӕгтимӕ. Фатертӕ рахицӕн кӕныны тыххӕй къамисы куысты фӕдыл йе нӕраздзинад чи равдыста, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн лӕмбынӕг дзуаппытӕ, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста фатертӕ байуарыны фӕдыл къамисы рахӕсгӕ фӕндонӕй райгонд чи нӕ уыд, уыцы ӕмбӕстӕгты, кӕцытӕ бахъаст кодтой президенты администрацимӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрӕнӕттӕ байуарыны фӕдыл кӕронбӕттӕн фӕндон иу адӕймаг нӕ рахӕссы, фӕлӕ къамисы уӕнгтӕ ӕмткӕй. Уымӕ гӕсгӕ, хъастыты фӕдыл дзуапп скӕныны нысанӕн паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрбахуыдта къамисы минӕвӕртты горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланы сӕргълӕудӕй. Фембӕлды райдианы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алы адӕймагӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дзуапп. Что я лично преследовал, когда делал такую комиссию? Значит, первое, чтобы никто не говорил, что кто-то кому-то деньги дал, и он получил квартиру. Если у вас есть факты, что кто-то кому дал, или кто-то предлагал здесь сидящим, то я внимательно выслушаю. И будем принимать решение. Но еще раз говорю, я пока, если мне факты не предоставят, я пока абсолютно уверен, что никто из комиссии не предлагал, чтобы он получил какие-то деньги для того, чтобы кто-то получил квартиру. В любом случае, таких сигналов с 2017 года я не получал. Ӕмбӕстӕгты хъӕстытӕй бирӕтӕ уыдысты къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи кӕй нӕ бамбӕрстой, уый аххосагӕй. Зӕгъӕм, Коцты Людмила президентмӕ бахатыд йӕ хойы тыххӕй, кӕцы цард Царзы микрорайоны ӕмдзӕрӕндоны. Рӕстӕгмӕ уал йӕ ӕрцӕрын кодтой иухатӕнон фатеры, цалынмӕ ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхай арӕзт фӕуа, уӕдмӕ. Фӕлӕ уыдон бамбӕрстой, зӕгъгӕ, бинонтӕн цыппарӕй радтой иухатӕнон фатер. Лохты Залина та ис бирӕсывӕллонджын бинонты номхыгъды ӕмӕ цӕры иухатӕнон фатеры. Фӕнды йӕ, цӕмӕй йын ӕввахс рӕстӕджы рауӕрӕхдӕр кӕной йӕ царды уавӕртӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг цӕрӕнуатон къамисы сӕрдар Джиоты Энрик сдзуапп кодта афтӕ, зӕгъгӕ, бирӕсывӕллонджын бинонтӕм здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард. У нас даже на Героева пока есть трехкомнатные, и мы Приоритет это многодетные семьи, инвалиды, так что это быстрее пойдет, чем ваши. Президентимӕ фембӕлдмӕ Быценты Лев ӕрбацыд йӕ бинойнагимӕ. Уыдон разы не сты цӕрӕнуатон къамисы рахӕсгӕ фӕндоныл. Бинонтӕ цӕрынц Громы хъӕуы ӕрдӕгпырх хӕдзары, дарынц фос ӕмӕ сӕ фӕнды горӕты фатер райсын. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, сцалцӕг сын кӕнын хъӕуы сӕхи хӕдзар. Бӕрнон адӕймӕгтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй райсом бабӕрӕг кӕной бинонты ӕмӕ уавӕр лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕной. 2008 азы Плиты Леваны хӕдзар уӕлӕнгай ныппырх. Йӕ фырт цӕры республикӕйӕн ӕддейӕ. Цӕрӕнуатон къамис раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй йын йӕ ӕрдӕгарӕзт хӕдзары ныхмӕ радтой иухатӕнон фатер. Фӕлӕ Леван разы нӕу, уымӕн ӕмӕ иу хатӕны йӕ фырт кӕм ӕрлӕууа, уый бынат нӕ уыдзӕн, йӕ бинонтимӕ ӕрцӕуынвӕнд куы скӕна, уӕд. Бинонтӕ лӕппуйӕн мӕемӕ цӕрун, уӕд ӕз цӕфӕун. Мемӕ фестун дӕр право райстагъам, паспорт айстах, сӕхимӕсты, уартӕ кусты йӕхицӕн ресе, мӕнӕн дӕр ӕххуыс кӕнын байдайы, сугих хъуыддагӕй мӕн дӕр. Ерын мах ууыл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ мӕ можетӕ куы ссад, мӕ можеты сфӕкӕнон, уӕд мах Евгеньевич дорд носердзыстӕм. Мӕ сывӕллонӕн хъуамӕ бинонтӕ ӕркӕнон, фарастмӕ 20 азы цӕрӕмӕ йын у афон. Ӕркӕнӕд бинонтӕ, ӕркӕнӕд бинонтӕ мӕ усы бинонтӕн дӕр дӕ чыссӕм хӕзар, мӕнӕ иннӕ бинонтӕн куыд дӕттӕм, афтӕ. Къудухты Майя 2010 азӕй фӕстӕмӕ у Къахетӕй лигъдон. Йӕ хӕстӕджытӕй йӕ йӕхимӕ ныффыссын йӕ бон никӕмӕн бацис. Горӕты фыст кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ йын, ӕгӕрыстӕмӕй, фатер райсыны фӕдыл йӕхи номхыгъдмӕ бахӕссыны фадат дӕр нӕй. Бибылты Анатоли бацыд йӕ уавӕры ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ ӕмӕ Майяйы йӕхи хӕдзары ныффыссын кӕна. Ну хорошо. А что надо, чтобы она у меня прописалась? Она в любом частном доме может прописаться. Ну, в любом частном доме не пропишется, потому что ее просто не пропишут. Ну хорошо, займитесь, пожалуйста, чтобы ее прописали у меня лично. Цӕрӕнуатон къамисы рахӕсгӕ фӕндтӕн сӕ фылдӕр растыл нымад ӕрцыд ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы хӕдзӕртты райсынмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон суыдзысты ног хӕдзӕртты амондджын хицӕуттӕ. Чысиаты Динара, Цоциты Марьяна, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ хъомыладон беседӕтӕ ауадзынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, ахӕм хуызы ӕххуыс кӕнынц ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕтты сын раст фӕндагыл слӕууын кӕныны хъуыддаджы. Ног ахуырадон азы райдианӕй хайады кусджытӕн бӕрӕг фӕфылдӕр сӕ куыст. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайадӕн йӕ хӕс у сывӕллоны размӕцыдыл ӕппӕрцагӕй цы уавӕртӕ ӕндавынц, уый рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын ӕхсӕнады ӕвӕрццаг ӕмбӕстаг суӕвынӕн баххуыс кӕнын. Ацы хайады хыгъды ис 6 сывӕллоны, уыдонимӕ цӕуы активон куыст, радзырдта горӕт Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Гатайты Лали. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг азты ӕнахъом фӕткхалджыты нымӕц нӕ фылдӕр кӕны. Хъыгагӕн, уый зӕгъӕн нӕй проблемон бинонты тыххӕй, уыдон нымӕц кӕны фылдӕр. За 9 месяцев текущего года у нас одно уголовное дело с участием несовершеннолетних. Значит, на данный момент у нас в инспекции 16 несовершеннолетних состоят на профилактическом учете. И если раньше вот, несовершеннолетних было больше, то, знаете, вот сейчас 27 социально неблагополучных семей. Это очень такой момент негативный, потому что для нашей маленькой республики 27 семей – это достаточно большое количество. Хайады кусджытӕ хъомыладон беседӕтӕ ауадзынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, ахӕм хуызы ӕххуыс кӕнынц хъомылгӕнджытӕн сӕ сывӕллӕтты сын раст фӕндагыл слӕууын кӕныны хъуыддаджы. Иуӕй-иу хатт ныййарджытӕ цӕмӕй сӕ бинонты фӕдарой, уый тыххӕй афӕстиат вӕййынц куысты ӕмӕ нӕ фӕзонынц, сӕ сывӕллӕттӕ цы архайынц, уый. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайад ӕппынӕдзухӕй цы рейдон мадзӕлттӕ фӕуадзы, уыдон фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг вӕййы, ахуыргӕнинӕгтӕ карз нозтытӕ кӕй фӕнуазынц ӕмӕ ма бар кӕмӕн нӕй, ахӕм препараттӕй дӕр кӕй пайда кӕнынц, уыдӕттӕ. Плохое в моем понимании употребление спиртных напитков, не дай бог, каких-то запрещенных препаратов. Даже, к сожалению, у нас есть и факты употребления вот, Марихуаны, к сожалению. Не дай бог, кража какая-то, участие в драке или вообще, ну, драка дракой, но там иногда еще и поножовщина бывает. Иногда родители не справляются, потому что, знаете, вот и влияние времени может какое-то другое, интересы у подростков абсолютно другие. Мы пытаемся просто помочь. Все-таки милиция, она сама по себе уже звучит, и никому, наверное, не будет приятно, если к нему будут приходить сотрудники милиции, проверки по месту учебы, по месту жительства. Ацы хайады кусы 6 адӕймаджы ахуыры азы райдианимӕ уыдонӕн сӕ куыст фӕфылдӕр. Скъолаты райдыдтой профилактикон куыстытӕ. Беседӕтӕ ауадзынц алыхуызон темӕты фӕдыл, ӕнӕуаг царды уаг, ӕхсӕнадон фӕтк халын ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ цӕмӕ ӕркӕнынц, уыдӕтты фӕдыл. Цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ зоной, фӕткхалӕн цауы фӕдыл уыдон дзуапп дӕттын кӕй бахъӕудзӕн, уый. Очень важный момент – это вот неформальные группы. Почему-то скажу за вот АУЕ. Там достаточно серьезная работа нами проводилась, и она проводится на самом деле. И если это кому-то кажется смешным, наверное, тот человек просто-напросто не понимает, что действительно может и есть опасность, и когда наши дети, подростки могут быть вовлечены вот в эту неформальную группировку. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сывӕллон раст фӕндагыл куы слӕууы, уӕд ӕй закъонмӕ гӕсгӕ кӕй сисынц хыгъдӕй, афтӕ ма йӕ хыгъдӕй сисынц, 80 азы йыл куы сыххӕст уа, уӕддӕр. Нӕ фембӕлды кӕрон Гатайты Лали ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, номхыгъд бафхӕрыны тыххӕй арӕзт нӕ цӕуы, фӕлӕ цӕмӕй сывӕллон уа барадхъахъхъӕнӕг органты цӕстдарды бын ӕмӕ серьезон фыдракӕнд ма сараза, уый тыххӕй. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Бӕрӕг фӕфылдӕр сты гриппӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц. Сезонон гриппӕй сывӕллӕтты бахизыны тыххӕй дохтыртӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй сын саразой вакцинӕтӕ. Нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр бӕрӕг кодта Коцты Зӕринӕ. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты ӕхсӕн фӕфылдӕр ис сезонон грипп ӕмӕ ОРВИ рынчынты нымӕц. Сывӕллӕтты рынчындоны сӕргълӕууӕг Джиоты Луизӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ эпидемиологон уавӕр у стабилон, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы гриппӕй рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. Обычно это вот эти цифры, они сохраняются такие же, как и в предыдущие годы. Мы не можем сказать, что у нас намного повысилось вот это, если вот учитывать статистику, то в принципе у нас вот на одном уровне это все. Рынчындоны сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы инфекцийӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн ис ӕрмӕст иу рынчын. Ситуация с коронавирусом у нас спокойная. Официально у нас был болен один ребенок, находился в инфекционной больнице, сейчас состояние его удовлетворительное. Но есть у нас контактные дети, которых обзванивают участковые врачи. Состояние их удовлетворительное, пока что никаких симптомов даже ОРВИ у них нет. Рынчындоны сӕйраг дохтыр ма ӕрсидт ныййарджытӕм, цӕмӕй грипп ӕмӕ ОРВИ рӕстӕджы хӕдзарон уавӕрты ма хос кӕной сывӕллӕттӕн, фӕлӕ ӕвӕстиатӕй фӕдзурой фадыгон дохтырмӕ ӕмӕ райсой ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Пандемийӕйы рӕстӕджы ацы хъуыддаг у уӕлдай ахсджиаг. Если у ребенка есть температура и высокая, держится в течение нескольких дней, пожалуйста, звоните в нашу регистратуру и вызывайте участкового на дом. Вот настоятельная просьба. Не надо приходить сюда, потому что это опасно и для окружающих, и для самих больных. Может быть, это всего лишь сезонное повышение, это может быть простой грипп. И может быть ОРВИ. Лучше все-таки позвонить и вызвать врача на дом. Дохтыртӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн саразой сезонон гриппы ныхмӕ вакцинӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕ ма уый ахъаз кӕны низӕн сонтӕй дӕр сфӕразынӕн ӕмӕ йын цӕмӕй мӕгуырау фӕстиуджытӕ ма уа, уымӕн. Статистикӕмӕ гӕсгӕ вакцинӕ чи саразы, уыдон къаддӕр рынчын кӕнынц гриппӕй. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕвзӕнгты техникты станцӕйы ахуырдзаутӕн амонынц, сӕ цардӕн сын пайда цы ӕрмдӕснытӕ уыдзысты, уыдоныл. Уыдон ма сын фӕахъаз уыдзысты сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынӕн дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна уыд ӕвзонг техникты станцӕйы ӕмӕ базонгӕ йӕ къордты куыстимӕ. Къордмӕ фыццаг чи бацыд, уыдоны уал базонын хъӕуы, цартыл куыд хӕцын хъӕуы ӕмӕ йемӕ куыд архайын хъӕуы, уыдӕттӕ. Цалынмӕ уал сывӕллӕттӕ хъӕдӕрмӕгыл куыстмӕ не рывналынц, уӕдмӕ уал сӕ ахуыргӕнӕг сахуыр кӕны сӕрмагонд мигӕнӕнтимӕ архайын. Афтӕ куыннӕ уа, уӕд сӕ архайдӕй ницы рауайдзӕн, уымӕй уӕлдай ма, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ къухтӕ дӕр алыг кӕной. Къалаты Нариман зӕгъы, зӕгъгӕ, бӕстыхай сцалцӕг кӕныны фӕстӕ сӕ куыстӕн арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр. Уӕрӕх ӕмӕ райдзаст ӕрмадзы бардаты фарсмӕ сӕйраджыдӕр бадын сентябры мӕйы чи рбацыд, бацыд, уыцы сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ цыдысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанмӕ дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕмӕ хаст ӕрцыд ног къорд бакӕныны фӕдыл проект дӕр. Уый тыххӕй ӕлхӕд ӕрцӕудзысты профессионалон компьютертӕ. Наиболее популярны это робототехника, умелые руки, резьба по дереву, 3D-моделирование компьютерное. Есть у нас химия занимательная, есть у нас математика занимательная, тестопластика для маленьких детей. Есть у нас выжигание, куда ходят, как правило, девочки. Мальчики тоже ходят, но больше. То есть там сил много прикладывать не надо, и девочки больше так заинтересованы. Есть у нас художественная резьба, вот мы сейчас находимся в этой студии, и здесь же у нас еще кружок именно отдельно геометрической резьбы. Ӕвзонг техникты станцӕйы архайӕг къорды программӕ арӕзт у дыууӕ азӕн. Фыццаг аз сывӕллӕтты сахуыр кӕнын хъӕуы зонындзинӕдтыл, дыккаг аз та практикӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕныныл. Сывӕллӕттӕ ӕрмӕст сӕ сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ нӕ арвитынц, фӕлӕ ма райсынц зонындзинӕдтӕ дӕр, кӕцытӕ сын бабӕздзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуыны рӕстӕджы. Для больше, чем средней работы у нас все есть. Но, конечно, хочется всегда что-то новое сделать, особенно когда вопрос стоит, допустим, открытие какого-то нового направления. И тогда бывает немножко затруднений. Но сейчас вот мы ждем программу духовно-нравственного воспитания молодежи. Вот она парламентом должна быть принята, и у нас заложена там определенная сумма на... Что? Ну, я уже озвучу, потому что это уже в принципе записано. Мы открываем новое направление, это архитектура и дизайн. То есть это будет новое, новое объединение, дети будут учиться, будут учиться на компьютере создавать проекты домов, помещений, всяких объектов, а потом будут все вот эти модели делать из бумаги. То есть, ну, как вот обычно архитектор делает. Робот Меканоид ӕнӕхъӕнӕй дӕр у компьютерон, уымӕн разамындгӕнӕн ис хъӕлӕсы, телефоны ӕмӕ компьютеры фӕрцы. Куы йӕ нӕ хъыгдарай, уӕд кафын райдайы, зӕгъы робототехникӕйы къорды къухдариуӕггӕнӕг. Меканоид. Пойдем со мной. Замечательно. Возьми меня за руку, и я пойду за тобой. Къорды ма ис ноджыдӕр иу робот. Уый нырма къоппӕй нӕ систой, фӕлӕ куыддӕр цы ног къорд ӕрӕмбырд кодтой, уыдон цӕуын райдайой, афтӕ йӕ сисдзысты. Ӕмбырд кӕнынӕй райдайдзысты сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Я сюда хожу уже по счету второй год вот начался. И пришел я сюда, потому что мой, это получится, друг Святослав сказал мне, что здесь очень интересно, и пригласил меня сюда. Я пришел, мне понравилось и начал заниматься. А в дальнейшем я хочу просто научиться делать роботов, их программировать. Ӕвзонг техникты станцӕйы базӕйыл ма архайы ноджыдӕр иу къорд арӕхстджын къухтӕ. Иууыл хъӕугӕдӕр студитӕй сӕ иу ӕрӕмбырд вӕййынц сывӕллӕттӕ ӕппӕт республикӕйӕ. Сӕйраджыдӕр дзы кусынц хъӕдӕрмӕгимӕ. Цхуырбаты Эдуард къордмӕ ӕрбацыд ацы мӕй, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр ӕрцӕттӕ кодта лӕвар, кӕцыйы сарӕзта йӕхи къухтӕй. Ай райдыдтон четверг аразын, ме шкурка кӕнын, стӕй та кӕнджынӕн ныв. Ме мамодан балавр кӕнджын. Ацы къорды ӕрмӕст дӕсныйад ӕмӕ арӕхстдзинадыл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕ райсынц элементарон механикӕимӕ баст зонындзинӕдтӕ дӕр. Къорды къухдариуӕггӕнӕг Цхуырбаты Роланд ацӕугӕ аз цӕттӕ кодта равдыст. Фӕлӕ пандемийӕйы фӕстиуӕгӕн къорд йӕ архайдӕй ӕрлӕууыд цалдӕр мӕйы ӕмӕ равдыст бацӕттӕ кӕнынӕн рӕстӕг нал баззад. Фӕлӕ ныр ног ахуыры азы райдианы бацӕттӕгӕнӕн куыст дарддӕр дӕр цӕуы. Равдыстмӕ цӕттӕ сты блокты механизм, цалхын бӕлӕгъ ӕмӕ дзӕбуг. Уыдон уал нырма ӕвӕрд сты къӕридоры ӕмӕ уым дӕр сӕхимӕ здӕхынц сывӕллӕтты цӕстӕнгас. Плитиана Харебаты Арнольд, информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.